Sot Recho arong ingdeng ke Foundation Day katalonji aphan kachesikpon. Phre niphai 23 adap porphai 8 apor malom Bokajan arongsopi pen kachekoinot Karbi arong kethenei arong mate Bokajan arongsopi adunghet Karbi arong do nangji pu mathaponsi kedamtang 2013 aningkan Sot Recho Model Village pu arong nangsenglo. Lasonsi non kevangji ingdeng 10 Sot Recho arong kesengcheng arni alir alon pen katalonpon thekji aphan chethan chimumpon. Bangso amei along anon keling meiphu founder Sot Recho Model Village anparta GB pen kacharipon amei along Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti, Sot Recho Model Village founder member lapen social worker Jiten Ingti, social worker Kiso Teron, Phonjol Kro, Sot Recho Youth Club ameiphu Raju Ingleng, Sot Recho Youth Club Secretary Dilip Teron, Sot Recho ME School founder Bhaiti Ingti, Waisong Rongpi atum pen chenglok rong along man kedo kethe keding atum chetongdun rinti. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News.